Enam. Enam orang. Hadir semua di malam ini? Hah? Ya, jadi? Alhamdulillah. Tabe' di anakna. Karena jangan aku ngajari ki kuporang intaji. Ya, tabe'. Saya ingatkan kepada keluarga, khususnya anaknya yang ditinggalkan. Jangan sampai Anda menganggap bahwa orang tuata ini sudah mati, nala'busu' tommi tanggung jawabta. Tidak. Masih ada tanggung jawabta. Halo? Masih ada tanggung jawabta. Apa tanggung jawabku, Ustaz? Pappala' doangang. Apalagi dia sudah meninggal. Bapak Ibu sekalian, Bapak Ibu, doakan di. Iya, termasuk itte ngaseng namanya kalian ngaseng tu mateta. Iya. Minimal le'baki sumbayang, ammantang maki ronang accireng-cireng sampai le'ba. Ya, apa ini banyak, Ustaz? Kirimkan bacaan Al-Fatihah pahalanya. Iya minjo. Kirimkan pahala baca Al-Fatihah. Oh, tapi nia' tentu kua bilang, "Ustaz, teako seng kiringi pahala bacaan Al-Fatihah injo ri tu matea." Ngura do, kamanna tu silaku-laku kiring tala nabattui. Ini bawang ta. Astagfirullah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Biasaki kiring pahala Al-Fatihah mange ri tu matea, biasaki? Seriuski biasaki? Ikuta'nangki bede, injo Al-Fatihah tadiaki minro? Anreki? Punna tanreki intu battu mintu. Masussa kamua. Karena Al-Fatihah dikirim, anda minro, battui. Kecuali punna amminroi. Ya Allah, kuniakka kiringi pahala bacaan Al-Fatihah, kumari tu mateku almarhum inne bin inne. Sikali-kalinna minro injo Al-Fatihah, nakana, "Colo tala battua." Iya. Lanjut. Baik, Bapak Ibu sekalian, sama-sama dirahmati oleh Allah. Doakan. Doa. Tabe'. Malam keempat ini toh? Keempat, kelima, keenam, malam ketujuh. Ih, empat, lima, enam. Tallu bangngi mami. Tallu bangngi mami natamami ri haddese'na Nabitta. Apa injo haddese'na Nabitta? Nakana Nabitta, Pak Ibu, dalam sebuah hadis, ternyata ketika orang mati sudah 7 hari mi, 7 malam di kuburna, maka tanah itu, kuburan itu berteriak-teriak kencang. Apa teriakannya kuburan begini? Ketika engkau telah terbaring di pangkuanku 7 hari 7 malam, matamu yang cantik akan meleleh ke pipimu, pipimu akan jatuh ke dadamu, dadamu akan membusuk, kedua sikumu akan berpisah, dan perutmu akan mengembung. Kini saatnya dirimu membutuhkan pertolongan. Datangkanlah siapa yang bisa menolongmu. Mana hartamu yang begitu kau cintai waktu hidup di dunia? Kenapa satu pun hartamu tidak datang menolongmu? Mana keluarga-keluargamu yang begitu kau banggakan? Anak-anakmu yang kau sangat banggakan, kenapa satu pun anakmu tidak datang menolongmu? Karena satu pun tidak datang menolongmu, maka kini saatnya engkau menjadi santapan cacintana. Nakana anjo tu masuk, kodong cilakaku nakke. Satu tadi pesanku, satu, doakan. Yang kedua, aduh, mau tindak susah rangkue. Ya, yang kedua, yang kedua. Atau munjo? Lanjut, lanjut. Nih, Di. Yang kedua pesanku mange ri ana'na, punna kijangkoji kuburanna siana', lampaki sikali-kali jalai. Ulangi. Kalau bisaji dijangkau kuburna, na adaji kesempatanna pergiki siarai. Minimal allo Juma' nakimaeng siarai kuburu'na. Tapi ingat, punna lampaki ziarah kuburu', halo, Bapak Ibu? Punna lampaki ziarah kuburu', nia' adab-adabna. Halo? Ada adabnya. Bagaimana caranya, Ustaz? Pertama, masukki di kubur, ya, assalamualaikum, maki ro. Assalamualaikum, ya ahlal kubur. Cukup itu saja. Ya, apa, keselamatan bagimu, wahai penghuni kubur. Satu. Yang kedua, Kalau sampai maki di situ, bacakan maki doa. Doa apa yang dibacangi, Ustaz? Ini maki bacangi. Ini pendek ji. Jangan terlalu panjang doata. Ini moe. Allahummaghfir lahu, Allahumma tsabbithu. Ulang sampai tiga kali. Allahummaghfir lahu, ampuni dosanya ya Allah. Allahumma tsabbithu, dan berikan ketenangan di dalamnya. Cukup itu saja. Ya, tapi itu kan doa untuk yang laki-laki. Untuk buru'-buru'na, Allahummaghfir lahu. Di? Untuk ba'baine, Allahummaghfir laha. Injo ji bedana. Jadi punna buru'-buru'na, Allahummaghfir lahu. Punna ba'baine, Allahummaghfir laha. Nia' toi bangkuta'nanga, Ustaz, punna bencong iya? Kukana punna bencong gampang ji kan, punna buru'-buru'na hu, punna ba'baine ha, jari punna bencong hu ha. Astagfirullah. Halo, Bapak Ibu sekalian, jamaah tazkirah, tidaklah tergantung dari jenis kelaminnya. Kalau dia laki-laki, tetap kita doakan dia laki-laki. Kalau dia perempuan, kita doakan dia perempuan. Ada tuh pernah mengeluh, "Ustaz, apa minjo punna tena kusseng, asikali appala' doa. Anre sikali doa kuapele." Kukana, "Al-Fatihah mubacangi." Nakana, "Anre to kuapele, Alhamdu mupale." Sama ji. Nah, kalau sama sekali tidak tahu, tidak ada yang kita tahu doa, cukup begini saja. Ka punna lampaki tu ziarah kubur, ngerangki bunga di? Bunga di? Ah, konjo maki ri bungaya, nia'. Nah, nia'. Jari intu punna a'bunga taua kan nasimata nipakero bawang ji. Kan itu, "Cari bunga, cari bunga." Tuh. A'niakki, angngalleki bunga, diamkan sejenak, berdoa maki dalam hatika, "Ya Allah, mudah-mudahan sikkiri'na anne bunga-bungaya akkulle tongi naguppa pahalana mange ri tumateku almarhum Inne bin Inne." Bismillah. Begitu. Iya, Pak Ustaz, iya. Yusabbihullahu ma fis samawati wal ard. Seluruh isi dunia ini berzikir dan bertasbih kepada Allah. Daun-daunan berzikir. Kayu-kayu kecil berzikir. Pohon-pohonan berzikir. Binatang berzikir. Ada yang tauki zikirnya binatang ayam? Nia' ngussengi zikirina janga, Pak? Anre kissengi? Kupuangki. Biasa kilangngere' janga moni. Kukkuyu. Bapak Ibu, ternyata itu adalah bagian daripada zikirnya ayam. Kukkuyu, menurut pendetata, "Uzkurullah, uzkurullah." Ngurangi ri Allah Ta'ala, ngurangi ri Allah Ta'ala. Ayam saja setiap saat ingat kepada Allah. Bagaimana kita manusia, Pak? Bapak Ibu? Bapak Ibu? Ada pelajaran penting pada binatang ayam. Moki? Moki kasih tahu? Ini terutama orang tua yang punya anak ini, Pak. Coba saya gitu, biasa kicini' jangang beru le'ba' moppoki. Apa ji? Bo'bo' di? Jangang beru le'ba' bo'bo'. To santre. Punna namangngaribi intu pasti naboyami intu ponina. Apa? Apa? Poina, poina. Atau naboyai pattinroanna di? Betul tidak? Ah, tapi coba perhatikan. Sebelum antama, pasti intu naabsengi rong ana'na tasse're-se're. Betul ya? Absen. Naboya, nia' jako, nia' jako, nia' jako. Saya ini? Naabsen orang satu-satu. Pelajaran apa yang bisa dipetik di sini, Pak? Saya mengatakan begini, andaikan gitte injo tu toaya, Pak Ibu, seandainya injo sipa' jangang tokki punna namangngaribi, tau nia' ana'na, maksudku tau nia' ana'na. Punna namangngaribi tommi, ammantang maki ri pakke'butta, angngalleki karatasa' kebo', angngalle maki polopeng, nakigorata se're-se're anatta nakiabsemmi. Oco! Nia' mako? Iya, Bapak, nia' ma. Oh iya, alhamdulillah, checklist. Nia' se're. Ipate. Nia' tojako? Nia' ja, Bapak. Oh, checklist. Alhamdulillah. Nia'mi rua. Ikau ya, Ju? Anreki sa'ranna, Pak. Nakana, "Ya, Cu, anreki, Bapak." Lamang tibae. Lampa ri Pantai Seruni, tena kali. Maki boyai. Anre nakimanta toji ya ngoro, anatta tanre piminra. Ini biasa, Pak. Orang tuanya ngoro. Sudah jam 1 malam masih dia ngoro, anaknya belum kembali. Jam 3 malam anaknya belum kembali, masih enak ngoro orang tuanya, Pak. Subuh, wah, pas pagi ada SMS masuk, tabe, atas nama ini bin ini masuk di penjara. Kenapai? Karena ditemukan mengisap lem box. Ada lem apa? Coba. Ya, Bapak Ibu sekalian, makanya itu tadi saya pesankan kepada keluarga yang telah ditinggalkan, tabe jaki lupakan orang matita. Doakan minimal setiap Jumat lampaki ziarahi. Inakke, Pak Ibu, alhamdulillah, selama ini tonja waktuku, saya tu tinggal di pondok pesantren di Matuangi. Setiap allo Jumat kupala' mintong ri Allah Ta'ala, "Ya Allah, kisare kodong kesempatan allo Jumat untuk anziarai kuburu'na tutoaku." Nasaba' kuburu'na pa tutoaku raya ri Pakku. Saya tinggal di pesantren DDI. Saya sempatkan, punna daerah Bantaeng ja katobaku, Pak, Jeneponto ja, pasti saya sempatkan.